ami temi de'it kaliling okos. Duké ami temi atan. Tanbasá ami dehan foin-been ke ami temi de'it kaliling okos duké atan? Prezidente Repúblika deklarasaun antes nia sai prezidente, nia deklara dehan hanesan ne'e: Naran katak maun boot Xanana Gusmão apoiu ha'u, ha'u prontu atu leba maun boot nia pasta. Foin-been ke ha'u dehan de'it kaliling okos duké sai atan. Que pena! Prezidente da Repúblika ida ne'ebé mak sai premiadu Nobel de Paz, sai atan ba máfia, sai atan ba governu ne'ebé mak maioria iha ne'e. Ida-ne'e mak ita hakarak? Ida-ne'e mak dehan Timor-Leste? Ita-nia be ukun-an ida-ne'e hanesan ohin deputadu balun klarifika dehan katak lori ruin ho raan mak sosa. Lori ukun-an, lori ruin raan mak sosa. Maibé to'o sosa tiha hotu, ema ukun-an ida-ne'e, ita-nia nasaun ne'e sai tiha nasaun ne'e livre, independente, ita-nia na'i-ulun sira sai fali atan ba máfia, i sai ba fali máfia, atu estraga ita-nia jerasaun futuru nasaun nian. Hanesan ita-nia líder sira ko'alia katak ema ida mate, líder ida mate, líder ida moris fali. Maibé triste, líder ida ne'ebé mak ha'u temi ne'e, é que pena, sai tama iha rede máfia. Agora ha'u husu ba señór distintus deputadu sira. Ita-boot sira dehan lori ba tribunál. Lori ba tribunál oinsá? Ema ida be lori mak osan máfia, osan be falsu, la'ós osan falsu. Ne'e osan dehan brankeamentu kapitais. Osan ne'e reál duni, maibé atu mai fase ita-nia rain, ita-nia estadu ne'e, tanba ita-nia estadu ne'e lakon tiha ona morál. Lakon tiha ona morál hodi máfia sira tama. Tanba ne'e mak osan sira mai halo lavajen de dinheiru iha ne'e. Brankeamentu kapitais iha ne'e. I depois tanbasá, ita-nia polísia iha, ita-nia seguransa iha, justisa iha. Tanbasá ema sira-ne'e halai sai? Perguntas mak ne'e, será que ne'e autorizasaun Prezidente Repúblika? Será que ne'e autorizasaun Prezidente Tribunál? Será que ne'e autorizasaun PGR nian? Será que ne'e autorizasaun polísia nian? Señores distintus deputadu sira, hatete took mai ha'u, kaliling okos mak di'ak ka, sai atan ba máfia mak di'ak? Ne'e povu tenke hatene loos ida-ne'e. Muito obrigada.